Witam serdecznie. Nazywam się Zbigniew Chojnowski. Urodziłem się w Orzeszu w 1962 roku, a wychowałem w Nowych Gutach nad jeziorem Śniardwy. To, co nagrałem z panem Krzysztofem, to jest mój poemat Pamięć miejscowa, o pamięci miejscowej, jaka ciągle we mnie żyje. Są to moje doświadczenia, moja pamięć o tym, co wyniosłem z Nowych Gut. Bardzo dziękuję ziemi orzyskiej za to, że mnie urodziła. Guty. Pamięć miejscowa. Dotykam krainy pierwszej. Dotykam krainy pierwszej pamięcią, wyobraźnią, stopą, uczuciem. Ukorzeniam się tak, jak umiem. Nie chcę natychmiast ulecieć w niebyt. Czczę swojego przodka, od milczenia nabrzmiały krajobraz. Ciągnie mnie do pustych ram niewymownego oddalenia, z którego się wywodzę. W myślach, uczynkach, zaniedbaniach. Z wiedzą o niemożności powrotu, pomyłkach tęsknoty, pełen rozdźwięków i rozprysków, idę ku ziemi niepożegnanej, ku jezioru, nad którym niebo się otwiera i morze jest iluzją nadziei, wywiedzionej ze strachu przed śmiercią. Obracam się ku temu, czego nie ma, choć trwa, w krnąbrnych rozbłyskach neuronów. Na szczupłym słupku z betonu. Na szczupłym słupku z betonu żółta tablica w rdzy, przekreślone zgięciem Nowe Guty, przeprawione na Nowe Buty. Przy drodze, w rozwidleniach, nad jeziorem rozsiadły się rodziny, zagrody, wspomnienia, niczym prawdziwki w schroniskach jałowców. U Gróżewskich. Czarnina skaczki jedzona pierwszy i ostatni raz. Ciężkie gruchy jak grzechy o kształtach kobiet w sukienkach ze wschodu wieczora. Ucieczka przed baranem na krępą jabłoń. Czekanie, aż pan Henryk nadejdzie jak wyzwolenie. Poszarpane kurtka i pewność siebie przez czarnego kudłacza psa Miśka. Płacz nad rozlanym z kanki mlekiem. Wsiąkło wzmrożony, skrzący się śnieg, jak lęk. U Bąkowskich pulchne jagodzianki z pieca, Jadwiga o policzkach z owoców. Konflikt pokoleń. Syn rzucił widłami w ojca i zbiegł z pola słodkiego od koniczyny. Po lewej trakt do Kwika. Wierzby zamieniały nas w baśń. Milczały na jezioro zielono, kamiennie. Jak to, co nie potrzebuje nazwania, bo zawsze będzie. Obok przycupnęli Rogowscy, których syn to ksiądz. Piekarscy. Wsunęli się trochę w głąb łąk. Ich Daniela, jego pucołowatą twarz, jasny włos, widzę w ssaku łownym z rodziny jeleniowatych. Tak zaczęła się kolekcja hybryd pamięci. Sprzymierzyły się osoby i zwierzęta. U Cwalinów, ze szlaczkami pod sufitem w sali katechetycznej, kapłan pokazał zło, diabła czerwonego jak muchomor, który wyrósł nieproszony w ogrodzie. Kusił, odrażał, groził ostrością rogów i wideł. Ksiądz wpajał strach przed sobą i kościołem. Niechęć do spowiedzi, szczerej rozmowy. Na widok pieniędzy dyszał, łapał, łypał oczami, jak na kolorowych slajdach przywiezionych z USA. Czart.
Wiła się szosa, w klonach światło się zbierało. Wiła się szosa, w klonach światło się zbierało, jak ptactwo przed odlotami. Drzewa latem kładły cień na spieczoną skroń. Za pomazurską ziemną piwnicą odchodziły polne drogi dwie. Umalskich. Kręciły się psy, tutejsze cerbery. Czyny i rozmowy chowały się przed obcymi, jakby tu ludzie nie mieszkali, lecz ród widm. U drugich piekarskich. Antek się jąkał, bo nie usłuchał. Usiadł przy oknie, a piorun poraził go. Wkopali Antka w ziemię, aby odzyskał dech. Tylko głowa wystawała jak piłka do kopania. Małego Roberta poszczypały gęsi, o szyjach jak pierzaste żmije. Zgniły zapach kiszonki z buraczanych liści, upchanych w silosie na podwórzu, roznosił się obietnicą obfitości mleka. Ach, te córki piekarskich! Zosię pocałowałem, Irki nie chciałem. Pani piekarska niska, zwrotna, uśmiechnięta, zginęła w taksówce, spiesząc z Pisza do Gut. Pozostajemy w pół drogi do miejsc obłaskawionych gąszczem spojrzeń, piramidą oddechów, szafą zwiewnych przyzwyczajeń, pracą dni, by nastała chwila, w której do stołu zasiadają wszyscy chciani. Musimy dawać wykup za prawo do swojego, bo wyplują lub zliżą. Nie bądź gorzki ani słodki. Bądź, coś rób, rozwidlaj się. Łużotkiewiczów. Gospodarstwo jak twierdza. Wesoły gospodarz nastał. Wędrowna Matka Boska Częstochowska, bardziej widoczne złote ramy niż wizerunek bolesnej. Obraz. Wygaszony ekran. Noc bez cudów. Spod palców wykluwały się paciorki, jak przeszłe, przyszłe łzy, przełknięte żale. Węże kolorowych lampek choinkowych, stosy cukierków, ciast, nabożne śpiewy, litanie, modlitwy mieszały się ze śliną, łakomstwem, świętem i wstydem. Wirowało, szumiało, smakowało, abyś pozostawił komu innemu oddzielanie dobra od zła, sakrum od profanum, żarłoczności od człowieczeństwa, miłego nastroju od życzliwości. Na drodze między piekarskimi i Rzodkiewiczami Leszek Błędos padł. Przygniótł go Ursus w nierównej walce. Chłopak zczerniał na śmierć. Był taki wesoły. Wtedy w Nowych Gutach nie postawiono. Wtedy w Nowych Gutach nie postawiono ani jednego nowego domu. Miałem wyjście. Rozpocząłem budowę w sobie, w niepewnej pamięci i wyobraźni zmiennej, raz bogatej, raz biednej, raz ogołoconej, raz przesyconej, na podobieństwo pogód i fal śniartw. Wracam do rozjazdu w rozlewisku błąd. Wracam do rozjazdu. W rozlewisku błot furmanki się kołysały z wróżbą na dobry zbiór. Siana, rzepaku, zbóż, kartofli, buraków. Tuż obok graniczył asfalt i bruk. Szum kół zamieniał się w tarabanienie, w kamienisty trakt. Pod dębem na zakręcie kusił i dusił dym skadzi. Bulgotawa, połyskliwa smoła do zalepiania wiecznych dziur. Latem drużnicy wykonywali syzyfowe prace.
jak to się mogło stać. Wystarczyło minąć, a ręce, nogi, szyja, brzuch, koszula dostawały plam. Jakby szalało jeszcze borowe powietrze. Jakby nic na świecie nie mogło pozostawać na zawsze czyste. Po prawej, w długich bliznach piaszczystych dróg, podnosiły się i opadały piersi pól. Po lewej rozwierały się szeroko klamry jeziora, w których można było powrócić do początku nieba, do różowej skóry. Na brzegu bryła osmołowanego bursztynu. Jego miąższ do dziś zastyga jak lipowy miód. O smaku baśni o Sindbadzie żeglarzu. Obora i chlew mocarskich od drogi. Obora i chlew mocarskich od drogi odwracały się z kamienia plecami. Ciągnęła się ściana sarkofagu, spalonych żywcem koni, owiec, krów, indyczek, kaczek, świn i kur. Z nich przerażenie uchodziło z ogniem, rozpiętym na elektrycznych drutach. Nie pytano, czy zwierzę ma duszę, skoro je pali i kroi trwoga i ból. Pijani ochotnicy straży pożarnej zostawili konających w środku piekła. Kto zgotował im taki los? Ochlapany błotem mur, a na nim dach, co zakrywał kiście kamyczkowych gron. Jaskółek gniazda. Podszept kazał je kruszyć, choć winą jest dużą odebrać bliźniemu dom. Jaskółki potrzebne, zwabione obfitością owadów, nisko powietrze tną, wieszczą deszcz. Jaskółki, prędkie dźwięki nieba, nawożą bezpieczeństwo, ufność, nadzieję na wzlot, lecz od jeziora nadciąga kolczasty wiatr. Podwórze mocarskich kamienny krąg, którego granic przekroczyć nie wolno. Na schodach stara mocarska o czarnych włosach z czarnym kotem wyznacza wzrokiem straż. To moje. Jednak zagnieździli się w obrębie Kryśka z Kazikiem. On w piskim szpitalu odstania w oknie jak nad arktyczną czeluścią. Odszedł wcale nie z miłości, lecz na płuca, bo Kryśka pod szpitalem przeciągała wyznawanie swoich uczuć, jakby czytała zawiły wyrok. Potem środkiem drogi z czarną chustką na czole szła, przyciskała do piersi ćwiartkę świeżej świniny. Lamentowała. Kazik. Kazik, czemuś mi umarł? Kryśka wyjechała na Śląsk. Jak wielu młodych, których owionął fabryczny dym, miejski swąd, którzy cierń biedy i odczarowań mylili z bólem rozłąki i odejścia od biednych, pokonanych, osiadłych tu przypadkiem. Tamta miłość się nie skończyła. Deszcz ze śniegiem, z zimna drży pies i mrok, a Kryśka z Kazikiem pod złamanym dachem pieką na żelaznej kuchence o nóżkach antylopy wafle w kształcie serca, które z nad fajerek oblizuje ogień i pełgający nad parą cień. Stało na wylot obejście Gogołowskich. Stało na wylot obejście Gogołowskich, brak bramy, w płocie królestwo dziur. Wierzeje stodoły, skrzydła ptaka, co się podrywa na zagonie przy domu, ale nigdy stąd nie odfrunie. Otwarte. Niedomknięta szopa, jak wtedy dla cymka, który wstęchłym od braku nadziei jej wnętrzu, zawisł na pasku. Wiatr
odchylało okna i derkę zamiast drzwi. Obok tutejszy Marcel Duchamp, pocerowany garnek do góry dnem, na środku garbatego podwórza. Tutaj z wszystkich stron można wejść, wyjść. Piłka z boiska w ogródku kosiła smolinosy. Ich czarne pręciki wśród pomarańczowych języków naruszały biel, bluzek i koszul uczniów, którzy z kwiatami, jak z wdzięcznością, wchodzili uroczyście na szkolny plac. W ogródku jabłoń rodziła nieforemne jabłka, podobne do główek tutejszych dzieci, którym kruszył się w buzi jabłek słodki, kwaskowy smak i spróchniały ząb. Przez ogródek, jak przez tunel, przemykali gogołowiacy, aby zagrać w nogę przeciw reszcie świata. Tłukła się piłka o Mazurów po niemiecki mur, w łaty z narzutowych głazów, aż przez przetarte szwy wyszła jej czerwona dusza i wybuchła, dudniąc pomiędzy domami a drzewami, jak wojenny film. Pani Gogołowska rodziła sama. Pępowinę, przeciąwszy nożem od chleba, krzątała się po kuchni. Najmłodszy Zbyszek o jasnych włoskach, niczym odmieniec pośród śniadych twarzy, które rozgoniło marzenie o lepszym i czystym, stary gogoł siedzi sam i charczy przez rurkę w tchawicy, jak zapominający o sobie niewypowiedziany los. Pani Chojnowsko chciałby pożyć jeszcze z 10 lat. Między siatką boiska a lipą przy szkole. Między siatką boiska a lipą przy szkole korzenie zapuszczał zborny punkt. Łomot kół obwieszczał przyjazd autobusu od i do Orzysza, od i do Pisza. Rwały się nogi witać przybyszów z obrzeży spachnących spalinami miast, ze skupisk słodkich sklepów, z kanciastej i powiększonej zabudowy wyglądającej na miękki i lekki sen o przyszłości, dla której nic nie trzeba tracić. Przyszłe życie to poprawione życie, jak wreszcie prawidłowo napisany na tablicy matematyczny wzór i nazwa wsi. Między siatką boiska a lipą przy szkole twardniał próg, za którym ziemia obiecana, nie wiadomo przez kogo, upodobniała się do tej pozostawionej, porzuconej, odepchniętej, ominiętej, jak strefa składowania trucizn. Ogrodzono ją pod pierwszym lasem. Zginęły rydze, przepadły maślaki, wymarły metropolie żab. Niektóre zioła stąd znalazły swój godny pochówek w zielniku nauczycielki botaniczki. Na żwirowisko nie powracały brzegówki. Pod ich lotami dzieci brały lekcje latania. Pływania uczyły się od kiełbi, płotek, okonków, uklei przy brzegach śniartw. Odtąd ściana wyrobiska, gdzie chłopcy uczyli się latać i smakować upadek i piach, jest czaszką o setkach oczodołów. Zasłonił ją, zarósł las. Między siatką boiska a lipą przy szkole sterczał żółty lizak, przystanek PKS. Wyciągnięty jak biała i kwietna ręka dobrej cioci i wujka. Tu się czekało na powrót mamy i taty z tęsknotą, która kozłowała na drodze jak piłka prosto pod koła samochodu. Żółty znak przystanku. Wschodził ze słońcem znad kul, zachodził z gwiazdą wstępującą do wód. Bździuchy na podsuszonym bagienku u Gróżewskich. Bździuchy na podsuszonym bagienku u Gróżewskich wydzielały fetor, jakby się komuś psuło w brzuchu lub buzi. To czarne porzeczki.
Ich jedzenie było karą za przyszłe zło. Tu, gdzie szeleszczą i zielono płoną listki porzeczki białej i czerwonej, zaczynali się krzyżanowscy. Kto przed nimi mieszkał w tym domu, z oknami wypatrującymi rybaków na jeziorze, wiedziała kępa bzów wzdłuż parkanu, którym kruszył beton i ruszały się kamienie. Jak blisko od krzyżanowskich do krzyżaków nigdy nie pomyślałem. Na podwórzu białawo, żółtawo, pustawo. Przez drzwi wychodził mdły smak rosołu skóry z kartoflami. Snuły się niedopowiedziane twarze, nieopowiedziane głody, niedosłyszane przekleństwa. Przed progiem rozjaśnione przez ciepłe lata odchody człowieka lub psa. Waldek i Kryśka nieśli do ust kromki chleba, skryty płacz polany mlekiem, posypany cukrem. Krótka radość sycenia się nie wyszła, jak słońce zza chmur. Ojciec Krzyżanowskich z desek zbił jasnozieloną, ciężką krypę. Na dulki, w których wiosła skrzypiały głosami żurawy. Jej dziób kiereszował na brzeże i fale. Łódka nabierała wody, aż zatonęła. Użyźniając wyobraźnię. Krzyżanowski, jak wszyscy, łowił ryby. Rybka lubi pływać, więc pływała w zatokach czterech pór roku. Zimą Krzyżanowski zamarzł, nie na śmierć. Tego dnia skostniał o twarzy we fioletach stachelek z naręczem mioteł z brzozowych witek, w których zamarł wilgotny wiatr. Po Krzyżanowskich przyszli błędosowie, krępi i niscy potomkowie Sancho Pansy. Byli aż do chwili, w której Leszka Śmiech przestał kwitnąć jak ścięta przymrozkiem jabłoń w maju. Nad pisiakami. Nad pisiakami czarna pajęczyna, odkąd odszedł Jan, rocznik 1952. Lecz najpierw jego matka przybiegła po ratunek do tutejszej nauczycielki, która uprawiając swój ogródek pragnęła pielęgnować świat. Odrzuciła gracę, niechcący przygniotła lwią paszczę i poboczem, brukiem wzdłuż i na skos szła szybko pod słońcem, które doglądało żniw. Pola już białe, kłosy się kłaniały. Parowały liście skrojone na wzór większych bądź mniejszych serc, płatki zielonego cienia robiły zabawne puk na zwiniętej dłoni. Janek w potach, jak przez wichurę w rosę zwalony pszenicy snop. Na nic krople walerianowe. Nie za ojczyznę, ani też za ziemię. Nie za przodków jeziornej okolicy, nie z miłości, ani też z rozpaczy. Nie tak jak w wierszu Baczyńskiego. Pękło Jankowi serducho, które uleczalne byłoby, gdyby historia i ludzie obrócili się ku temu miejscu, gdzie życie się spełnia, a nie kończy bez rozumu. Między pielochami a pisiakami, pod strażą pokrzyw pod płotem, palcem wypisane na postumencie krzyża, milczały krzywo cyfry i litery. 1952. Boże, błogosław ojczyznę naszą. Dokoła Zabielskich po pożodze. Dokoła Zabielskich po pożodze cisza się krzewiła. Noc. Najlepsza
pora dla ognia, najgorsza dla tych, którzy wybiegają ze snu nadzy jak oddech, karmiony trwogą i utratą. Gdzieś tu ulatniał się swąd. Wyparowało spojrzenie Lucyny i czarne włosy, bujne jak trawa na torfowej łące. Pala się po kątach już zbyteczne marzenie chłopca o dotknięciu ich mocnego zapachu. Pod domem Lucyny rosła jodła, drabina do nieba. Wokół Zabielskich milkły wierzby i śliwy, gdy dziewczynka z adopcji, jak kamień w wodę, schowała się w przestwór jeziora. Bawi się wchowanego do dziś. U Zabielskich odemknąłem się na inne życie, kiedy w ich dużym pokoju leżał w trumnie mężczyzna o czerwonych paznokciach. Ręce w węźle różańca, na gromnicach płomyki i półmrok, żeby nie przeszkadzać śpiącemu. Półgłośne zawodzenia. Szła poza granicę domu pomarszczona pieśń zgody na niewiadomą następnych dni. Świt nad wsią. Po nocy dreszcz. Miękkie grzbiety, stodół i drzew od snu, od mgły. Koło blade, księżyc, zimny żar, tarcza starta.